Gewiss. Siguran. Izvestan, neravno, zasigurno, svakako. Njemačku reč gewiss koristimo kada želimo da izrazimo sigurnost u nešto, kada je nešto poznato ili očigledno, kada izražavamo određene činjenice o nečemu. Gewiss je pridjev u njemačkom jeziku. Wird gewiss pünktlich ankommen. On će sigurno stići na vreme. Ich werde gewiss pünktlich sein. Sigurno ću biti tačan. Ich habe gewiss Interesse an diesem Thema. Sigurno imam interesovanje za ovu temu. Hat gewiss die Wahrheit gesagt. On je sigurno rekao istinu. Gewiss gibt es eine Lösung für das Problem. Sigurno postoji rješenje za taj problem. Sie wird gewiss eine gute Entscheidung treffen. On će sigurno donijeti dobru odluku. Sie wird gewiss die Prüfung bestehen. On će sigurno položiti ispit. Gewiss gibt es noch viele Herausforderungen vor uns. Sigurno ima još mnogo izazova pred njim. Ich bin gewiss, das wird erfolgreich sein werden. Siguran sam da ćemo biti uspješni. Ich bin gewiss, das wirst erst schaffen können. Siguran sam da možemo uspjeti.